Belai kheno uanama singcha haino hai mangpili kwchai phaijakha. Miya horni 12ta tammani jorao Khumulwng Degree College o rwng swrwngwi tongnai Rohan Debbarmani bike achomsa kwmai thangkha. Bini bike number wngkha TR01AB 5330. Rohan Debbarmani bupha tamo sakha khwnai naidi lukurokno. Hwnkhe a bike bo bai khe khokjakha kisa gothona sai khwna rwdi. Bike to chwng daily to tonya o jaga, miya watui ni hinwi nogo sitong maliya. Hwnkhe chwng phataro tonmani ta o jaga. Miya ni phaijak hostel ni o chwrai. Hwnkhe miya nogo daliya chwng phataro tonmani. Koi tarik miya? Miya 20 tarik ni horo hai ta. Koita digi rogo wngkha na? Abo 12ta o rogo hai khe tongo, 12ta ni pore ni wngkha na gothona khe. Chwng aphuru khe thujak ta saimaliya. Nini o bike ni wngkha khe tam bike? NX 150. Number rok saide man? TR01 AB 5330. Acha. Omo bo amchai kwlaimo? Sangkuma panchayat to, Sangkuma hwnkhe para hwnkhe Gobindo Thakur para. Gobindo Thakur na. Nini sinimung khe? BD Debbarma. BD Debbarma na. Acha, ang khe omo thana khe sabni under kwlai? Omo Jampuijala PS. Khe borok phara phaikha thana ni borok rok le? Thana ni borok phai, inquiry khai thang phaikha. Tam salang borok? Borok to naigwi nai hinwi sata. Acha, emne omo hai je nini bike khe kwmamani kebno kunu sondeho rok abai rok to tong? Sondeho to kebno kwrwi. Hwnkhe asikal logo nwng yang area rogo omo hai kwma rok khe abai rok kunu khobor rok to tong? Ama hai khe o pun rok kisa misa kwma rok hinwi wnglai kha. Pun rok kwma o amtwi borok hinwi kha. Acha. Naidi o nuka o tonmani pho. Khe chwngbo kisa sotorko tongnai ni nango, omo hai Pulsar NS rok hwnkhe sikor bo bisi akaro. Chwng amchai rogo sai mano, amtwi bike rok hwnkhe bisi khokjak kugo, kubun bike rokno aswk khokma rok chwng khub khwnaya. Ani bagwi amtwi bike rokno khe kisa sotorko khe twla tongkhe chao.